Cześć, cześć, witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Ania, a dzisiaj przygotowałam dla Was po raz pierwszy coś z krótkim rękawem, coś na lato i postanowiłam zacząć od czegoś prostego. Wiem, że ostatnio było trochę takich raglanowych sweterków, może sprawiających troszeczkę trudności, dlatego postanowiłam, że pierwsza bluzeczka będzie naprawdę prosta i tak naprawdę najbardziej co mi zależało w tej bluzeczce to pokazać Wam, z czego ja zrobiłam tą bluzeczkę, ale to za chwilę. Jeśli chodzi, słuchajcie, o sam krój, to jest naprawdę bardzo prosta bluzeczka dla osób początkowych jak najbardziej, ponieważ robimy ją z dwóch paneli, mamy dekolt w kształcie łódeczki, robimy ją od góry, czyli od razu już sobie zaznaczamy, ile będziemy mieć tutaj szerokości w rękawkach, następnie lekko zwężamy, czyli zmniejszamy oczka pod paszkami i dalej robimy sobie już na prosto. I gdy mamy zrobione już dwa takie panele, zaczynamy sobie je zszywać, tutaj na ramionach też takim dosyć fajnym, ciekawym ściegiem, ja zszywam tutaj jak kwadraty babuni. Później zszywamy sobie boki i wykańczamy sobie tutaj takim delikatnym ściągaczem, żeby właśnie tutaj bluzeczka ładnie wyglądała z obu stron. I na dole również ten sam ściągacz, co na górze, też delikatny, żeby bardziej przypominało bluzeczkę niż sweterek. Słuchajcie, moja bluzeczka, tak jak widzicie, no jest bardzo miękka. Szkoda, że nie mogę Wam pokazać, jaka ona jest miękka i delikatna. Wzorek może nie jest jakiś taki nietypowy. Mamy tutaj takie łańcuszki biegnące, ale ten wzorek tak naprawdę najlepiej widać na żywo. Ja nie jestem w stanie Wam tutaj tego tak dokładnie pokazać, bo on tak naprawdę tworzy takie łańcuszki bardziej 3D. Tutaj niestety na płaskim może to tak nie do końca wyglądać. Z drugiej strony, z lewej mamy taki wzorek. Jeśli Wam się podoba ten wzorek bardziej, to oczywiście taką bluzeczkę możemy potraktować jako tą naszą prawą stronę i zszyć po prostu na lewej. To od Was zależy, która wersja Wam się podoba. Ale wzorek sam sobie jest naprawdę bardzo prosty, więc tak jak mówię, dla wszystkich. Ja tak naprawdę tworząc tą bluzeczkę bardziej myślałam o tym, z czego ja ją robię, niż jak ona będzie wyglądać, ponieważ ja tutaj zdecydowałam wykorzystać włóczkę typowo na lato. Czasami jest tak, że robimy bluzeczki z różnych właśnie bawełn i nie do końca nam pasują te wszystkie bluzeczki, pomimo że mają piękne kroje, to szukamy czegoś, jakiejś włóczki, która właśnie nam pozwoli, żeby ten t-shirt czy ta bluzeczka była taka oddychająca, lekka, przewiewna, nie gorąca. No i właśnie ja mam tutaj taką włóczkę. Jest to włóczka firmy Go Handmade Tencel Bamboo Fine. Jest to, słuchajcie, 40% tencel i 60% bambusu. Bambus już znacie, już nieraz wykorzystywałam, natomiast ten tencel. Ja zostawię właśnie link do strony, gdzie można takie włóczki kupić. Oczywiście to jest dobrowolne, możecie kupować gdzie chcecie, ja po prostu kupuję w tym sklepie, bo ma dobre ceny, dlatego zostawię Wam link, gdzie można kupić. Natomiast tam właśnie też można poczytać sobie, co to jest ten tencel, jaki to jest skład i co to jest za włóczka. Ja do końca nie chcę reklamować, bo to nie o to chodzi, po prostu ja szukałam dla siebie włóczki, która będzie naprawdę przewiewna, idealna, gładka, miękka. No i to jest ta włóczka. Jak ją dotkniecie, to zobaczycie różnicę pomiędzy zwykłą bawełną, a tym, co ja tutaj trzymam. To trzeba poczuć, tego się nie da opisać. Ja mogę Wam tylko tak szybciutko powiedzieć, że właśnie ten tencel to oczywiście też jest ekologiczna włóczka. To również ona jest produkowana ze zrębków celulozy drzewnej, głównie z buku i z bambusu, z eukaliptusa. I oczywiście ona jest relewacyjna, ponieważ ona tak samo jest wytrzymała, reguluje temperaturę, jest miękka, jest gładziutka, no i ma taki lekki połysk nadający właśnie elegancji. Ok, to tak króciutko, jeśli chodzi właśnie o to. Jeśli chodzi o gramy, ja mam ten sweterek 250 gram, został mi ostatni motek, ale to jest tak na styk, naprawdę na styk. Można było zrobić większy, szerszy, natomiast jeśli chcecie właśnie, to musicie po prostu sobie tej włóczki kupić więcej. Ja miałam 5 motków, to jest mój 6, czyli bluzeczka ma 250 gramów. I tutaj 50 gramów ma 210 metrów. Pewnie nie widać, czyli nie jest to jakaś gruba włóczka, ale też nie jest taka, powiedzmy, najcieńsza, bo ja przerabiałam ją na szydełku 3 mm, więc całkiem spokojnie, fajnie mi się pracowało na tej trójeczce. Tu jest od 2,5 do 3. Tworzyły się takie może troszeczkę większe te dziurki, więc jeśli chcecie, żeby wzorek był bardziej ściśnięty, to po prostu musicie użyć mniejszego szydełka.
Nie pomylić jeszcze z tą włóczką, która jest dokładnie taka sama w składzie co ta pierwsza, tylko ma double. Ona jest po prostu grubsza i ta 50 gramów ma 130 metrów i tutaj już musimy pracować na większym szydełku i robótka idzie szybciej. Ja oczywiście tak się zakochałam w tej włóczce, że kupiłam sobie też właśnie taką grubszą i oczywiście zamierzam też coś z niej zrobić, więc szukajcie filmików. Natomiast ta właśnie będzie w takim kolorku i z tej włóczki, tak jak mówię, wzorek prosty. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu i że ktoś sobie zrobi. Oczywiście tą bluzeczkę możecie naprawdę też zrobić z bawełny, z czego chcecie. Ja ten filmik bardziej dedykuję temu, że czasami, tak jak mówię, poszukujemy nietypowych włóczek, które będą lekkie, cienkie, z których możecie nawet zrobić coś innego, nie konkretnie tą moją bluzeczkę, ale po prostu ja ją polecam. O to chodzi w tym wszystkim, że czasami na lato ciężko jest znaleźć nam coś, co będzie właśnie takie lekkie, cienkie, przewiewne i miłe do ciała, tak jak właśnie ta bluzeczka. Więc jeśli Wam się podoba pomysł i sposób, jaki ja wykonałam, to oczywiście zapraszam na film. I tak będzie wyglądał pierwszy panel naszej bluzeczki. Mój już jest pierwszy przerobiony. Bluzeczkę robimy sobie od góry, tutaj, od tego momentu i właśnie przerabiając próbkę musimy już uwzględnić szerokość, jaką chcemy mieć na górze. Ja tutaj przerobiłam sobie na około 60 cm. Wiadomo, jeszcze dojdzie tutaj lekki ściągacz, będziemy wykańczać, ale to nie będzie jakaś wielka różnica. Natomiast robimy tak do momentu, kiedy chcemy mieć tutaj właśnie szerokość rękawek. Ja postanowiłam, że przerobię sobie tutaj około 13 cm do momentu, gdzie mam takie właśnie proste. Następnie po obu stronach zwężamy sobie, będziemy sobie ściągać tutaj oczka, mamy tutaj takie delikatne zwężenie, oczywiście jest ono po obu stronach i dalszą część wykonujemy już sobie na prosto, czyli zarówno z jednej, jak i z drugiej strony będzie na prosto. I teraz właśnie zależy od Was, jaką chcecie mieć szerokość bluzeczki, ile chcecie tak naprawdę sobie tutaj zrobić podkroju. Ja postanowiłam, że na górze mam 60 cm, i tutaj mniej więcej mam około 50 cm. Panel przerabiamy od góry, dlatego że mi osobiście wzorek podoba się, jak patrzę na niego właśnie od góry, z tej strony. Jest to różnica, jak zaczniecie sobie przerabiać taką bluzeczkę Waszą włóczką, to zauważycie, że ona po prostu inaczej wygląda, jak patrzymy z tej strony, a troszeczkę inaczej jak z tej strony. Dlatego ja wolę, żeby ona się po prostu układała przodem w ten sposób i wtedy musimy właśnie zrobić ją jak gdyby od góry. Jeśli chodzi też o wzór na lewej stronie, jak najbardziej, to jest wzór niby na lewej stronie, ale jeżeli Wam się podoba taki wzorek właśnie już bez warkocza, ale taki delikatniejszy można powiedzieć, to można potraktować również tą część jako Wasza prawa strona. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, co Wam się podoba. Mi się podoba wzór osobiście, który biegnie właśnie od góry, czyli ja w tym momencie przerabiam w ten sposób i w ten sposób na niego patrzę. Nie wiem, czy na kamerze jestem w stanie Wam to pokazać, ale ewidentnie jak patrzę na niego od dołu, to wygląda troszeczkę inaczej, dlatego robimy bluzeczkę od góry. I oczywiście przerabiamy sobie na początek próbaczkę, nabieramy na przykład 20 oczek, sprawdzamy sobie, ile centymetrów zajmuje Wam te 20 oczek i odpowiednio sobie przemnażamy ilość tych oczek potrzebnych, aby uzyskać daną długość tutaj na górze. I jeśli chodzi właśnie o to zwężenie, to w zależności od tego, ile chcecie tutaj uzyskać, później Wam powiem, ile ja sobie tutaj po prostu po boku zbieram oczek. Ja, żeby zrobić sobie tutaj szerokość 160 cm, nabrałam sobie 130 oczek i zaczynam od nabrania tutaj 130 oczek. Ja już mam tą część na rękawki również drugą przerobioną, dlatego że ja wolę Wam pokazać na próbeczce. Tak to wygląda, idąc z góry, ta część na rękawki. Sugerujemy się oczywiście na przykład właśnie takimi tutaj łańcuszkami, ilość takich rzędów, ile musicie zrobić. I ja zrobiłam sobie tutaj 12 takich biegnących łańcuszków. Wtedy wiem, że bluzeczka zacznie się tak samo z jednej, jak i z drugiej strony. Ja natomiast skupię się teraz, żeby Wam pokazać, jak wygląda wzorek, a w dalszej kolejności zajmiemy się już zwężaniem. I naszą próbkę zaczniemy oczywiście od pętelki podstawowej. W ten sposób. I nabrania dowolnej liczby oczek. Ja polecam nabrania sobie liczby dziesiętnej, na przykład 20. Im większa próbka też bardziej miarodajna.
Ja tutaj przerobię sobie po prostu kilka oczek, żeby Wam pokazać, jak zrobić sobie taki wzorek na bluzeczkę. I zaczynamy od zwykłego łańcuszka i po zrobieniu sobie naszej liczby dziesiętnej, na przykład 20, zawsze dodajemy sobie oczko brzegowe, które nie wliczamy do wzoru. Odwracamy robótkę i zaczynamy od drugiego oczka, od tylnej pętelki łańcuszka. Przebijamy się tutaj właśnie przez łańcuszek, nabieramy i robimy zwykłe półsłupki nawijane, czyli narzut, tutaj pętelka i robimy półsłupki. Czyli przekładamy sobie przez oczko, jeszcze raz nabieramy włóczka i przez 3. Pierwszy rządek to są zwykłe półsłupki nawijane. Tak przerabiamy sobie do końca, do samiutkiego końca. I mam już przerobiony łańcuszek z moich półsłupków nawijanych. Następnie za każdym razem robimy oczko do góry, odwracamy robótkę. Jest to oczko brzegowe, że zobaczcie, że my tak naprawdę na nim nie pracujemy. I słuchajcie, to będzie nasza prawa strona, czyli po przerobieniu tego rzędu, tutaj niby robiliśmy półsłupki na naszej prawej stronie, tak naprawdę prawa strona będzie ta. I na prawej stronie robimy sobie również półsłupki nawijane, ale wbijamy się tylko w tylną pętelkę oczka, czyli wybieramy sobie tylną pętelkę i przerabiamy samą tylną pętelkę półsłupkami nawijanymi. Dzięki temu właśnie będziemy widzieć sobie taki warkoczyk, tutaj z tej strony, czyli to jest ta właśnie nasza prawa strona, gdzie widzimy ten łańcuszek takich warkoczy. I cały czas, słuchajcie, do samiutkiego końca przerabiamy sobie w tylną pętelkę. Tak jak mówiłam, to będzie prawa strona, czyli pamiętamy, że na prawej stronie przerabiamy w taki sposób. Natomiast na lewej stronie, ja sobie dojdę tutaj do końca i już jestem na końcu zawsze przerabiam sobie całe oczko, czyli biorę już 2 pętelki, tak jak tutaj widzicie, i przerabiamy sobie półsłupek nawijany z 2 pętelek. I znowu oczko do góry, odwracamy robótkę i jesteśmy na lewej stronie i na lewej stronie przerabiamy sobie zwykłe półsłupki, też nawijane w całe oczko, czyli po prostu już musimy mieć tutaj 2 pętelki za każdym razem. I taka jest różnica właśnie we wzorze, że na prawej stronie przerabiamy tylną pętelkę, natomiast na lewej stronie wbijamy się w całe oczko. I to jest cała trudność tego wzoru, a może właśnie łatwość. Trzeba tylko po prostu pamiętać, żeby się nie pomylić, bo wtedy nie będzie wychodził w ten sposób wzorek. Czyli tutaj zobaczcie, nic trudnego, po prostu zwykłe półsłupki. Oczywiście dostosujcie sobie szydełko do swojej włóczki. Jeżeli przerabiacie tą co ja, to można tym szydełkiem 3 mm. Jeżeli chcecie mieć mniejsze przerwy, to oczywiście polecam sobie użyć na przykład 2,5 czy 2,75. I znowu przeszłam sobie tutaj do końca całej lewej strony na końcowe oczko całe. I przerobiliśmy lewą część i znowu oczko do góry, odwracamy i jesteśmy na prawej stronie. I na prawej przerabiamy tylko tylną pętelkę. Czyli zobaczcie, żeby właśnie powstał taki tutaj warkoczek, my wyszukujemy tylnej pętelki. To będzie widać, czy dobrze się wbijacie, bo jeśli nie macie tego warkoczyka, to znaczy, że gdzieś po prostu jest błąd i gdzieś się źle wbijacie. Ten warkoczek tak naprawdę dopiero ładnie wygląda po przerobieniu tego prawego rzędu i rozpoczęciu tego lewego, więc przejdę sobie właśnie tutaj do końca. Cały czas tak samiuśko. I znowu przedostatnie oczko, ostatnie oczko. Przerabiamy całe. Ja oczywiście nie pokazuję, ale jeśli macie problem ze znalezieniem początkowych i końcowych oczek, warto sobie zaznaczyć markerem, bo wiadomo, że te oczka jak się zgubią, to tworzą nam zupełnie inny wzór, już nie robi się prostokąt, czyli cały czas się po prostu zmniejsza. I jestem na lewej stronie, tu znowu przerabiam całe oczko, czyli zobaczcie, po przerobieniu całego oczka, znaczcie sobie tutaj, wbijajcie sobie właśnie marker, zarówno jak i na tej stronie. Ja już te oczka widzę, więc po prostu nie wbijam, wiem, że tutaj to jest moje ostatnie oczko, w ten sposób. Bądź też po prostu można zawsze przeliczyć, jeżeli widzicie, że gdzieś pogubiliście się i robótka się zaczyna zwężać, trzeba niestety się wrócić i po prostu jeszcze raz przerobić tą część.
Dlatego ja zalecam osobom początkującym zawsze znaczenie sobie właśnie pierwszych i ostatnich oczek. O, tutaj niestety mi się zaciągnęło. Nie szkodzi, robimy sobie dalej. Czyli zobaczcie, wzór jest naprawdę bardzo prosty. Na lewej stronie w 2 pętelki, na prawej stronie w tylną pętelkę. Cały czas tak samo. Tu się nic nie zmienia. Już po zrobieniu kilku rzędów widać właśnie nasze łańcuszki w tą stronę. I tak przerabiamy próbkę. Ja tutaj mam dowolną liczbę oczek nabrane. Sprawdzamy sobie właśnie, ile ona zajmuje nam centymetrów i odpowiednio sobie przemnażamy. Ja wielokrotnie pokazuję taką metodę krzyżową, matematyczną, natomiast nie chcę za każdym razem jej pokazywać. Jeśli oglądacie filmiki, to można oczywiście skorzystać z tej metody przy obliczeniu sobie takich oczek. I taką próbkę należy przerobić sobie troszeczkę większą, bo wiadomo, ona się może rozciągnąć i próbka może być niemiarodajna. Zazwyczaj się przerabia ją nawet do 10 cm, żeby sprawdzić, jak się właśnie zachowuje nasza włóczka i jak będzie się rozszerzał lub zwężał nasz sweterek. Ok, ja mam tą część przerobioną, więc ja przejdę już do części, gdzie będziemy zmniejszać. I jestem tutaj w tym momencie, to jest moja góra, czyli ja sobie tutaj zaczynałam, tak jak mówię, sweterek, bluzeczkę robimy od góry, więc to jest moja góra i zatrzymujemy się po przerobieniu sobie rzędu na prawej stronie, czyli musicie mieć takie pełne łańcuszki i tak jak mówiłam, najlepiej wtedy zapisać sobie, ile takich pełnych łańcuszków macie w pierwszym panelu, żeby w drugim zrobić tyle samo. Ja mam tutaj 12, tu jest mój 12 przerobiony na prawej stronie i zmniejszanie zaczynam sobie na lewej stronie. Ja lubię mieć bluzeczki takie troszeczkę szersze, więc ja nie będę dużo tutaj zmniejszała. Tak jak mówiłam, moja szerokość tutaj była 60 cm, więc chcę dojść do 50 i żeby dojść do 50 muszę tak naprawdę ściągnąć tylko 10 cm, więc po 5 z każdego brzegu. Czyli jeżeli ja tutaj przyłożę sobie centymetr, 5 cm, to u mnie jest 10 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zobaczcie, 10 oczek. Więc po prostu będę ściągała z tej strony 10 oczek i z tej strony 10 oczek. Oczywiście rozłożę to na rzędy co drugi rząd, nie będę w każdym, ponieważ jakbym ściągnęła w każdym, to za szybko by się ten taki nasz skosik stworzył, więc ja postanowiłam, żeby stworzyć sobie właśnie, zobaczcie, taki lekki skosik, jego tutaj widać. Będę robiła na każdej lewej tylko stronie zwężenie polegające na zmniejszeniu z 2 oczek zrobieniu jednego oczka. Czyli w tym momencie ja takich rzędów muszę zrobić 10. Muszę mieć takich 10 warkoczyków, żeby po prostu stworzyć sobie, zdjąć 10 oczek. Bo tak jak mówiłam, przerabiam co drugi rząd. Czyli tak, zobaczcie. Skończyłam prawą stronę, czyli robię oczko do góry. Odwracam robótkę już na lewej stronie. Oczywiście, jeżeli traktujecie to jako lewe, to nie ma znaczenia, też można sobie tutaj zwężać, tego też nie będzie widać. I zwężenie właśnie polega tylko na tym, że po prostu wbijamy się w pierwsze oczko, przekładamy włóczkę, w kolejne oczko, przekładamy włóczkę, mamy 4 pętelki i przerabiamy jako jedne. Czyli już mamy tutaj pierwsze zwężenie i tutaj radzę sobie właśnie zaznaczyć. I to samo robimy po drugiej stronie. Czyli musimy sobie teraz przerobić te wszystkie oczka i na drugiej stronie również przerobimy sobie zwężenie. Ja dojdę tutaj i jeszcze pokażę. Jestem już z drugiej strony i z drugiej strony oczywiście zatrzymujemy się 2 oczka przed i zrobimy z niego jedno. Czyli znowu robimy narzut. Wbijamy się w przedostatnie oczko, przeciągamy włóczkę, wbijamy się w ostatnie oczko, przeciągamy włóczkę, mamy 4 oczka i przez 4 przeciągamy wszystkie i mamy pierwsze zwężenie po tej stronie. I zobaczcie, tak jak mówiłam, zwężam tylko na lewej stronie i z tej strony mam już ściągnięte jedno oczko i z tej strony również jedno. Docelowo z każdej strony zwiększam po 10, więc tu jeszcze zostało 9 i z tej strony również zostało 9, czyli z moich 130 oczek, które miałam na początku, zdejmę w sumie 20, więc po tej stronie 10 i po drugiej 10, więc docelowo będę miała 110 oczek na samym dole bluzeczki. Czyli tak naprawdę po prostu liczymy albo rzędy, albo ile razy ściągaliśmy, to też będzie tutaj widać. Odwracamy sobie teraz robótkę, zawiesimy oczko do góry, odwracamy i jesteśmy na prawej. I tak jak mówiłam, ja na prawej nie zwężam, robię delikatne zwężenie, więc po prostu tutaj całą prawą stronę przerabiamy sobie zwykłe oczka.
I oczywiście też tutaj zaznaczamy sobie te początkowe oczka, żeby się nie mylić, bo czasami jest tak, że one się po prostu nam tutaj gdzieś chowają. Więc najlepiej po prostu od razu, jak po przerobieniu widzimy, gdzie to oczko jest, to sobie zaznaczać. I oczywiście cała prawa strona do przerobienia. I następna lewa strona znowu będzie zwężenie. Coś nie chce to oczko przerobić. Jeszcze raz. Czyli tutaj po prostu przerabiam bez zwężeń. I zobaczcie, przerobiłam sobie już prawie całą stronę prawą. Tutaj nie było żadnego zmniejszenia, czyli po prostu po jednym oczku. I znowu odwracam robótkę, robię oczko do góry, jestem na lewej i powtarzamy czynność, czyli zmniejszenie. 2 oczka jako jedno. I takich właśnie rzędów ja muszę przerobić jeszcze 9 takich podwójnych, żeby właśnie było widać taki łańcuszek. I w sumie ma mi właśnie na końcu wejść 110 oczek, więc po przerobieniu tego zmniejszenia, oczywiście w ciągu dalszym robimy sobie już na płasko, bez zmniejszeń, czyli ta część, kiedy już skończycie, robimy cały czas tak samo, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Po prostu na końcu prawa i lewa jest zawsze taka sama, bez zmniejszeń. Oczywiście ja już tego nie będę pokazywać, bo to są dokładnie takie same rzędy, jak robiliśmy na początku. Z tym, że pamiętajcie, że robimy sobie na długość taką, jaką chcecie, ale ja jeszcze na końcu delikatnie właśnie robię sobie taki mały ściągacz, więc zawsze te około 5 cm, czy jak chcecie więcej, zostawcie sobie na długości, żeby właśnie jeszcze bluzeczkę wydłużyć. Ok, to spotykamy się, jak moje 2 panele będą już gotowe. Ja już mam 2 panele gotowe w ten sposób i panel zaczynamy od zszywania sobie tutaj na ramionach. Ja układam sobie na mojej prawej stronie i będę robiła taki ładny szef. Jest to taki szef, jak robi się na przykład, zszywa się kwadraty babuni, właśnie na prawej stronie. Więc przede wszystkim obliczamy teraz, ile chcemy mieć tutaj w środeczku na dekolt. Ja zostawiam sobie około 28 cm i oczywiście zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie obliczamy sobie tutaj te oczka. Mamy ładne oczka, gdzie po prostu będzie początek i gdzie koniec. Ja tutaj przeliczyłam sobie, że będę 35 oczek razem zszywała zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, więc w środeczku zostanie tyle samo. Czyli tak, ja już mam jeden brzeg zszyty, tak to właśnie wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać. Następnie zszywamy tutaj i jedną z tych krawędzi, na przykład właśnie tą, przerabiamy sobie tutaj oczkami ścisłymi, żeby właśnie ładnie uformować sobie ten dekoldik. Moja włóczka jest naprawdę, słuchajcie, bardzo elastyczna, dlatego ja nie robię tu żadnego podkroju, ponieważ jak ja już zaczęłam przymierzać, to ona się właśnie tak ładnie układa, lejąco. Wcale nie jest sztywno pod szyjką, więc ja po prostu nie robiłam tutaj żadnego podkroju. Jeśli chodzi właśnie o wykończenie, czyli tak, po zszyciu tutaj tej części wykańczam sobie jedną krawędź, odcinam sobie włóczkę i zostawiam sobie troszeczkę jeszcze tutaj miejsca, żeby dokończyć tutaj ten szef, dopóki jak właśnie skończę tą część. Czyli tak, skupiamy się teraz na tym, żeby połączyć ze sobą te dwie części. I zaczynamy oczywiście tutaj, tak jak mówiłam, na prawej stronie. Wybieramy sobie tutaj takie 2 początkowe oczka. Jestem już na przybliżeniu, czyli słuchajcie, wbijamy się tutaj i szukamy pierwszego naszego oczka łańcuszka. Wbijamy się szydełkiem, możecie zszywać tym samym szydełkiem. Ja wziąłam sobie troszeczkę mniejszy, 2,5 mm, lepiej mi się po prostu jest przepić. I zaczepiam sobie właśnie o oczko z tej strony, następnie zaczepiam o drugie, ale jak gdyby od góry, czyli muszę się przebić w ten sposób. Coś takiego musi powstać, czyli nie tradycyjnie tutaj, tylko od tej strony prawej przebijamy się tak z góry i mamy nałożone 2 oczka. Bierzemy sobie naszą włóczkę, robimy sobie pętelkę podstawową i przeciągamy przez te 2 oczka. Czyli zakładamy nasze szydełko, przeciągamy przez pierwsze, przez drugie i od razu robimy sobie oczko ścisłe i zabezpieczamy. I mamy w ten sposób już zabezpieczone, nie powinno nam się już nic tutaj ruszać. Następnie, żeby tworzyć właśnie taki ściek łączeniowy, będziemy pracować na wewnętrznych łańcuszkach, na wewnętrznej krawędzi tak naprawdę takiego łańcuszka. Każdy łańcuszek ma przednią i tylną pętelkę, natomiast właśnie tutaj pracujemy zarówno z tej strony, dla tego łańcuszka będzie to tylna pętelka,
ta łańcuszka, natomiast z tej strony będzie to przednia. Chodzi nam o zewnętrzne pętelki, czyli tak naprawdę zobaczcie te dwie pętelki. Nie pracujemy na całym łańcuszku, tylko na takich środkowych pętelkach. I robimy dokładnie tak jak przy łączeniu właśnie takich kwadratów. Od góry będziemy się wbijać w tą pętelkę tutaj tylną, wbijam się od góry, następnie włóczkę prowadzącą daję sobie na dół, żeby ona była w środku, nie tam, tylko tutaj w środku, ona musi być w środku. I teraz zaczepiam o kolejne oczko, tutaj przednią pętelkę, również wbijam się z góry. Zobaczcie, cały czas musimy się po prostu jak gdyby też wbijać tutaj z tej strony z góry. I znowu mam dwie pętelki i dopiero teraz tą włóczkę, którą mam tutaj w środeczku, przeciągam przez wszystkie trzy pętelki. Tworzy się nam takie oczko. I znowu następne kolejne wolne oczko. Wbijam się od góry w tylną pętelkę, włóczka idzie na dół do środka, wbijam się od góry w przednią tutaj pętelkę, mam 3 i teraz tą włóczkę, która tutaj była w środku, biorę i przeciągam sobie przez 3 pętelki. Trzeba tutaj właśnie pamiętać, żeby wbijać się w kolejne wolne oczko, po wbiciu się przełożyć sobie tą włóczkę tam na dół, nawet ją tam zostawić, wbić się w kolejne tutaj wolne oczko w ten sposób i dopiero tą włóczką wyciągamy od dołu i przerabiamy sobie wszystkie 3 oczka razem w oczko ścisłe. Patrzymy dokładnie, które oczko jest wolne, które było przerobione i tak przerabiamy sobie właśnie do samego naszego markera, znacznika, tam gdzie sobie zaznaczyliśmy, ile tych oczek mamy ze sobą zebrać, złączyć. Ja jeszcze tutaj pokażę, czyli od góry, włóczka na dół, tylna, tutaj przednia pętelka, wyciągam włóczkę i przekładam przez 3. Dzięki temu mamy taki szef ładniejszy, równiejszy, on ładnie wygląda. Ja prawdopodobnie muszę powtórzyć, bo coś tutaj sobie źle zebrałam. Jeśli nie chcecie w ten sposób szywać, oczywiście można wywinąć na lewą stronę i tradycyjnie albo igłą, bądź też oczkami ścisłymi w cały łańcuszek. Jeżeli Wam się podoba ta metoda, to przerabiamy właśnie do tego momentu i pokażę Wam, co dalej. I ja już przerobiłam sobie tą krawędź do ostatniego oczka. Tak to u mnie wygląda. I słuchajcie, teraz biorę sobie z powrotem szydełko, na którym pracowałam, czyli 3 mm. Tak jak mówiłam, z tej strony przerabiam tą krawędź, bo jak zszywam z kolei z tej strony, przerabiam tą. Czyli tutaj mam przerobioną już pierwszą, natomiast zostało mi do przerobienia z tej strony. I teraz zobaczcie, ja tutaj, jeżeli chcecie, możecie z tego skorzystać bądź nie. Jeśli nie, to trzeba tutaj zakończyć i pochować włóczkę. Natomiast ja jeszcze tutaj wbijam się w kolejne oczko całe i luźno staram się przerabiać oczkami po prostu ścisłymi, tak żeby jeszcze właśnie wykończyć sobie tutaj tą krawędź, żeby ona była taka stabilniejsza. Wbijam się tutaj w każde oczko całe, przekładam włóczkę i oczko ścisłe. I też staramy się zbytnio nie ściskać tych oczek, żeby właśnie nam się zbytnio dekolt nie pomarszczył. Robimy sobie luźno. I dzięki temu właśnie będziemy mieć zamiast takiego, takie wykończenie. Myślę, że jest to lepsze, wizualnie lepiej to wygląda i na pewno też będzie lepiej się układało. I właśnie takie coś robimy dokładnie z 2 stron. Po złączeniu właśnie jednej krawędzi to będzie ta strona, tamtej krawędzi ta strona. I jak dochodzimy sobie tutaj na końcu, ja ponieważ pierwszą część miałam jeszcze nie zszytą, więc musiałam sobie zostawić jeszcze tutaj włóczkę, żeby zobaczyć, gdzie będzie tutaj zszycie. Natomiast tutaj już mam gotową, więc dojdę do tego momentu i Wam pokażę. Już przerobiłam sobie cały tutaj ten dekolt i na końcu przerabiamy w taki sposób, że wyciągamy sobie szydełko, wbijamy się tutaj w takie pierwsze oczko, gdzie tak naprawdę łączeniowe, staramy się wyszukać sobie takiego oczka od tej strony, przykładamy sobie tą pętelkę przez to oczko, całe musi tam przejść w ten sposób i od drugiej strony, tutaj od zewnętrznej strony przeciągamy tutaj włóczkę i zaciskamy. Oczywiście tą włóczkę trzeba sobie jeszcze tutaj pochować, wziąć igiełkę, pochować, tak żeby właśnie nie było jej widać. I mamy połączone. I to samo zrobimy właśnie z drugiej strony, czyli ja tutaj skończyłam w miejscu, gdzie po prostu tylko mogłam zostawić, ale oczywiście również w tym momencie już mogę dokończyć tą drugą część, czyli tutaj miałam jeszcze jedno oczko całe, ścisłe i tu również wyciągam pętelkę, wbijam się w
tutaj w oczko łączeniowe i przeciągam sobie tak samo tą pęteleczkę. Po prostu tą część możemy dopiero wykończyć, jak mamy tak naprawdę dwa brzegi, dlatego ja musiałam sobie tutaj zostawić i zobaczyć, jak tutaj to będzie wyglądało. W ten sposób. I mamy tak naprawdę wykończony sobie już przód. I zajmiemy się teraz bokami. Ja już jedną krawędź sobie zszyłam. Tak będzie wyglądał efekt końcowy. Tutaj będziemy sobie właśnie ładnie odrębniać rękawek. I tutaj oczywiście również zszywamy sobie boki. Zaczynamy zszywanie oczywiście na lewej stronie. Trzeba sobie pozaznaczać mniej więcej równo jak idzie. Potem wywijamy na prawą i od razu robimy sobie taki łańcuszek dookoła i będziemy wykończać właśnie rękawek. I teraz właśnie w zależności od tego, jak bardzo chcecie sobie ten rękawek zawęzić, czy zrobić luźny, będzie właśnie zależało od tego, ile takich oczek sobie tutaj zrobicie łańcuszka. Ale na początek zajmiemy się zszyciem brzegu, czyli tak. Układamy sobie naszą bluzeczkę tutaj równo, przykładamy sobie, tak najlepiej sobie właśnie pospinać jakimiś znacznikami, czy też właśnie klamerkami i zostawiamy sobie tutaj otwór. Oczywiście ja sobie tu zostawiam tyle, ile przeznaczyłam, czyli od momentu, kiedy mam właśnie ten skosik, zaznaczam sobie tutaj mniej więcej za znacznikiem, mam tu około 12 takich właśnie łańcuszków. Oczywiście ta szerokość się tutaj nam powiększyła przez to, że zszyliśmy sobie tutaj te brzegi, więc po prostu jeśli potrzebujecie więcej, można zawsze sobie zszyć do momentu, po prostu do waszej szerokości, ile potrzebujecie na rękawach, w zależności od tego, czy to ma być luźno, czy ma być właśnie bardziej ścieśnione. I zaczynamy tutaj od tej krawędzi, czyli tak, mamy bluzeczkę na lewej stronie, robimy sobie pętelkę podstawową, bijamy się tutaj przez pierwsze na przykład właśnie dwa oczka i oczywiście przeciągamy sobie tutaj to oczko. Ja pokazuję, jak zszywam, wy natomiast możecie oczywiście wybrać sobie swoją metodę, to jest naprawdę wszystko jedno, czasami po prostu wiem, że pytacie, jak można ładnie zszyć, więc ja pokazuję. I robimy oczko pierwsze. Tutaj tak naprawdę, słuchajcie, ja wbijam się po prostu w miarę gęsto przez dwa panele, przeciągam włóczkę i robię sobie zwykłe oczka ścisłe. Staram się to robić w miarę gęsto, żeby szef był właśnie mocniejszy, stabilniejszy i staram się też w miarę patrzeć właśnie, jak się wzór układa, żeby w miarę dopasować sobie biegnące paseczki z drugiej strony. Oczywiście jest to trudne, bo bardzo często robótka nam się lubi przekręcać. Jeśli lubicie dokładnie, to możecie sobie właśnie patrzeć. Jeśli Wam to nie przeszkadza, to po prostu ważne, żeby ładnie, równo boki nam się zeszły na końcu. Czyli po prostu zobaczcie, przebijanie się przez dwa panele, przekładanie i robienie sobie takich oczek ścisłych. I ja w ten sposób właśnie zszywam sobie tą część do momentu, aż dojdę do rękawek. Czyli zszywamy sobie tutaj po prostu z tej strony do mojego znacznika. I ja już przeszyłam sobie do tego momentu. Następnie nie obcinamy włóczki, wyciągamy sobie troszeczkę większe oczko, żeby nam się nie zgubiło. Obracamy sobie na prawą stronę, przekładając tutaj włóczkę w ten sposób, żebyśmy mogli pracować dalej. Wyciągamy sobie ją tutaj i tu mamy nasze oczko. W ten sposób. Oczywiście, jeśli się Wam udało ładnie zszyć, to fajnie. To już chyba przestało przeszkadzać, jak gdzieś tam faktycznie nie jest idealnie. I zobaczcie, mamy sobie teraz takie oczko tutaj, wielkie i tą włóczkę, gdzież ona jest? Tutaj. Ja teraz będę sobie właśnie obrębiała tak dookoła ten rękawek. Oczywiście ja polecam robić dwa rękawki w tym samym czasie, ponieważ to jest taka robota, gdzie musimy mniej więcej właśnie wyodrębnić taką samą liczbę oczek i żebyście pamiętali, jak zrobiliście, najlepiej mieć trochę więcej czasu i zrobić to po prostu dwa rękawki od razu, ponieważ tutaj właśnie liczy się to, gdzie się wbijamy i jak sobie chcecie tak naprawdę zawęzić ten rękawek. Ja go sobie trochę zawęziłam, więc u mnie jest bardziej taki właśnie dociśnięty, natomiast jeżeli chcecie go zostawić luźniej, trzeba sobie robić po prostu luźniejsze oczko. I teraz mamy coś takiego, robimy sobie jeszcze jedno oczko i zobaczcie, będziemy robić taki łańcuszek bardzo blisko siebie, wbijając się, mamy wzórek, mamy łańcuszek i pomiędzy mamy taką przestrzeń.
Ja wbijałam się w każdy taki łańcuszek i pomiędzy jedno oczko. Jeżeli chcecie, żeby to było takie szersze, możecie tutaj pomiędzy robić 2 oczka. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Natomiast trzeba to właśnie wypróbować, zobaczyć, jak Wam się układa, jak byście chcieli. I jestem tutaj na dole, wyszukuję sobie takiego pierwszego tutaj oczka z tego łańcuszka. U mnie akurat tutaj wyszedł. Jeżeli Wam wyszedł w innym miejscu, to po prostu zacznijcie w dowolnym miejscu. Ważne, żebyście po prostu gdzieś tutaj zaczęli to pierwsze oczko. Można sobie je zaznaczyć. Jest to nasze takie pierwsze oczko i właśnie od tego momentu liczymy. Ja muszę mieć takich 54, to staram się po prostu zrobić tak samo, chociaż nawet jeśli będzie o jedno mniej czy więcej, to nie ma jakiejś różnicy. I zobaczcie, mamy tą przestrzeń i ja po prostu wbijam się szydełkiem i wyciągam sobie takie 2 pętelki, ale przekładam sobie po prostu jako jedno oczko. Dzięki temu mi ten ściągacz się zawęzi. I następnie znowu przebijam się w całe takie oczko i również robię sobie łańcuszek. W ten sposób cały czas po prostu dookoła, blisko krawędzi staram się porobić takie łańcuszki, żeby właśnie to wykończenie wyglądało ładnie i estetycznie. Z tym, że tak jak mówię, musicie to dopasować, ten łańcuszek, pod swój rozmiar, bo on u mnie tutaj będzie zagęszczał tą robótkę. Jeśli potrzebujecie szerzej, można właśnie tutaj, w miejscu, gdzie jest przerwa, zrobić sobie na przykład 2 łańcuszki. Wtedy się ta robótka tak nie będzie nam zawężała. To wszystko zależy właśnie od tego, co potrzebujecie. Zobaczcie, że jak zrobimy tutaj 2, to ona jest wtedy właśnie taka luźniejsza. Jeżeli 1, to ona się po prostu zawęzi. Ja robię tą samą metodą, więc przerobię sobie tutaj moje jedno oczko. Jeszcze raz się cofnę tutaj, żeby zobaczyć, gdzie to było. Czyli jedno oczko tutaj i jedno oczko pomiędzy tymi łańcuszkami. I też te oczka staram się robić luźno. Dalej pracuję sobie na szydełku tutaj 2,5 akurat, ale też zaraz będę przerabiała na 3, po prostu 2,5 lepiej mi się tutaj przebić. I tak przerabiamy dookoła cały czas w miejscach, mniej więcej w tych samych miejscach staramy się właśnie wbijać. Natomiast tutaj na górze oczywiście dopasowujemy sobie do swoich potrzeb. Ja zaraz tutaj dojdę. I jestem tutaj na górze, gdzie łączyliśmy sobie ramionka. Wiadomo, że tutaj może być trochę nierówno. Staramy się po prostu wbijać w miejsca, które tutaj widzicie. Ja przerabiam sobie właśnie w tym miejscu 2 łańcuszki, 2 oczka, takie łańcuszki. Czyli tu mniej więcej wbijam się, to będzie pierwsze. I gdzieś tutaj, zanim wbiję się właśnie w taki łańcuszek, przerabiam sobie drugie. I dopiero dalej idę już tutaj do mojego łańcuszka. Tak naprawdę właśnie chodzi tylko o to, żebyście ładnie sobie tutaj wybrali i zakończyli robótkę tak, żeby właśnie się tutaj nam ładnie układała. Czyli tak, słuchajcie, no taki łańcuszek robimy sobie dookoła. Jeszcze mi tutaj zostało przejść do tego momentu i zaraz Wam powiem, co dalej. I już przerobiłam sobie mój łańcuszek dookoła i tu mam początkowe oczko, czyli wbijam się w to początkowe oczko, przerabiam włóczkę i przerabiam jako oczko ścisłe łączeniowe. Biorę sobie teraz większe szydełko, 3 mm i słuchajcie, będziemy pracować teraz dookoła, więc od razu w tym samym oczku robię narzut i jeszcze raz w tym samym oczku wbijam się w całe oczko i przerabiam sobie oczko ścisłe z narzutem, czyli narzut i przerabiamy cały czas w te oczka, wbijając się oczka ścisłe z narzutem, czyli popatrzcie, wybieramy teraz to oczko i przekładamy przez 2 pętelki. Ja tutaj nie znaczę oczka początkowego, ponieważ będę pracowała dookoła. Jest tu tylko jedno małe oczko łączeniowe, które będę pomijała, natomiast pomiędzy cały czas pracuję dookoła, więc po prostu teraz pracujemy tak, jak mamy te oczka zrobione. I właśnie po takim rzędzie, po zrobieniu już tego rzędu, już widać mniej więcej, jak bardzo nam się zawęził ten rękawek, więc jeżeli czujecie, że jest za gęsto, to można sobie po prostu wrócić i z powrotem porobić więcej tych oczek, a jeżeli za luźno, to możecie sobie po prostu mniej tych łańcuszków porobić. Ja mam tak samo, mam 54 oczka i mi tutaj to w zupełności wystarcza, więc po prostu teraz dookoła wybieramy te oczka. Oczywiście czasami się tutaj trzeba natrudzić i przerabiamy oczko ścisłe z narzutem. Cały czas. Całe oczko. Z tyłu nam się tutaj za mną będzie tworzyć taka zakładka. Jest to właśnie taka brzydsza krawędź. Oczywiście my robimy teraz dookoła kilka rzędów, więc ona się po prostu ukryje i jej nie będzie widać. Czyli tak,
Ja przerobię sobie już do tego momentu i mam już przerobione dookoła. Tak to właśnie będzie wyglądać. Natomiast tutaj jest moje pierwsze oczko. I ja tutaj nie znaczyłam, bo tak jak mówię, będę robiła dalej. I teraz robimy dalej oczka ścisłe z narzutem, z tym, że wbijamy się tutaj od oczka w tylną pętelkę. Czyli przerabiamy sobie tylko tylną pętelkę. Czyli oczko, mamy całe oczko i pętelkę. Tylko uważajcie, bo tutaj za tym oczkiem jest również dodatkowa pętelka i jeśli będziecie się w nią bijać, to wzorek będzie się układał właśnie w takie oczko. Natomiast jeżeli chcecie, żeby wyglądał tak jak u mnie, czyli takie... gdzie ten rękawek? Gdzieś tu się pogubiło. Czyli właśnie takie fale bardziej, to trzeba się wbijać tylko w tą tylną pętelkę od oczka. Pamiętać właśnie, że ona jest tutaj. O ile w pierwszym rzędzie to łatwo ją tutaj rozpoznać, natomiast już właśnie w kolejnych trzeba sobie po prostu dobrze popatrzeć. Czyli zobaczcie, tylna pętelka i przerabiamy. I już pracujemy dookoła. Przerabiamy sobie tyle rzędów, ile chcecie. Oczywiście w dwóch rękawach tyle samo. I kończymy to przerabiane tak naprawdę właśnie tutaj na końcu. Widać jakieś tam małe przejście, ale jest to jak gdyby pod pachą ukryte, więc po prostu ja się tym tutaj nie przejmuję. I przerabiamy sobie, zobaczcie, cały czas już dookoła. I ja przerobię właśnie tutaj ten pierwszy rząd jeszcze z Wami tutaj i pokażę Wam w tym drugim rzędzie właśnie, o którą tą pętelkę chodzi, bo tutaj ma nam być właśnie taka i pojedyncza pętelka, czyli przerabiam jeszcze raz dookoła. Już przerobiłam sobie kolejny rząd i zobaczcie, że widać, że wchodzę na kolejny. I właśnie teraz o którą tą pętelkę chodzi, czyli jak popatrzycie sobie z góry, to tak naprawdę więcej tych pętelek widać. Widać właśnie taką tutaj tylną, ale ta tylna właśnie nas nie interesuje, tylko interesuje nas tutaj ta boczna, bo mam właśnie taka fala tutaj powstawać. Zobaczcie, że nawet jak ją weźmiecie, to widać, że ciągiem będzie szedł wzór, natomiast jeżeli pociągniemy za inną, to będzie taki właśnie bardziej łańcuszkowy wzór. I tak naprawdę, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o rękawki. Przerabiamy sobie dookoła cały czas, wbijając się właśnie w tą naszą pętelkę. Oczywiście tyle, ile Wam się podoba, tyle, ile chcecie, coś nie mogę się przebić. Chyba muszę zrobić sobie tutaj już sama i pokazuję Wam po prostu, jak się przebijamy. I ja mam do przerabienia kilka takich rzędów, zatrzymujemy się dokładnie w tym samym miejscu i pokażę Wam, jak zakończyć. I jestem już tutaj mniej więcej, gdzie właśnie zaczynałam, gdzie było tutaj łączenie i oczywiście robimy dokładnie tak samo, jak robiliśmy sobie przy dekolcie. Czyli tak, ja ostatnie oczko przerabiam sobie zwykłe, ścisłe, wyciągam pętelkę i od tej strony łańcuszka wbijam się tutaj i przekładam tą pętelkę przez ten łańcuszek. Będzie mi pewnie ciężko tutaj Wam to pokazać, ale dokładnie ona musi tam przejść na drugą stronę i dopiero tutaj sobie zmniejszam tą pętelkę i od środka tutaj przekładam i znowu zaciskam i włóczkę trzeba pochować. Wszystkie te właśnie wystające włóczki trzeba pochować. Rękawki gotowe i zajmiemy się jeszcze, słuchajcie, dołem, bo dół tak naprawdę będzie taki sam jak rękawki. Ja tutaj nic innego nie wymyśliłam. Chcę, żeby właśnie było zakończenie takie same, czyli zaczynamy sobie z któregoś brzegu, dowolnie, który chcecie. Mamy właśnie te łańcuszki, które tutaj chciałam, żeby właśnie zakończyć sobie na tej stronie. Nie wiem, czy właśnie mówiłam, ale kończymy właśnie po przerobieniu tej prawej strony. Już nie pamiętam, co ja tutaj mówiłam. I tak, wbijamy sobie szydełko, robimy sobie naszą pętelkę podstawową i oczywiście znowu zaczepiamy sobie włóczkę. W taki sam dokładnie sposób i oczko pierwsze ścisłe. I w tym samym oczku przerabiamy cały czas tak samo jak na rękawkach, czyli półsłupki nawijane z narzutem. Pierwsze zawsze jest najgorzej zrobić, ale później już będą w porządku. Ja niestety muszę jeszcze raz sobie tutaj przerobić, bo gdzieś mi to wszystko pouciekało, czyli tak, bijam się tutaj w oczko, przekładamy sobie tą pętelkę i zaciskamy oczkiem ścisłym i znowu tutaj jeszcze raz w tym samym oczku narzut i robimy oczko ścisłe z narzutem. Też również przerabiam to szydełkiem 3 mm, więc
Tutaj akurat mam problem, żeby się przebić. Ok, poszło. I to jest moje pierwsze oczko. Możecie to zaznaczyć, bądź nie musicie. Ja tak naprawdę znowu będę pracowała w okrążeniach. Znowu po prostu tutaj już mamy ładne oczka, więc wybieramy sobie oczka i przerabiamy wszystko tak samo, czyli oczka ścisłe z narzutem. Robimy sobie lekko, delikatnie. Ja tutaj nie zmniejszam, a ściągacz się troszeczkę zawęzi, bo jest wzór troszeczkę inny, więc nie zmniejszam tutaj liczby oczek. I cały czas dookoła. I mam już przerobione dookoła. Jestem w miejscu, gdzie zaczynałam i tu jest mój pierwszy półsłupek, oczko ścisłe. I tak naprawdę tutaj tylko wyjątkowo sobie to połączę, żeby sobie zrównać krawędź. Następnie już w dalszym części będę pracowała tak, jak pracowaliśmy właśnie przy rękawkach, czyli już po prostu dookoła. I znowu wybieramy tą samą pętelkę, tylko taką tylną i przerabiamy oczka ścisłe. Czyli dokładnie, słuchajcie, to samo, co na rękawkach. Pracujemy dookoła, a cały czas tyle, ile po prostu potrzebujemy. Ja przerobię sobie jakąś część i pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. Mój ściągacz już gotowy, nie jest jakiś wielki, stwierdziłam, że będzie to bardziej bluzeczka niż sweterek, więc ściągacz jest tak naprawdę delikatny, na około 2 cm. On się lekko rozciąga, a jednocześnie troszeczkę zaokrąglił i ściągnął tą bluzeczkę. Jeśli chodzi o wykończenie, to oczywiście robimy dokładnie tak samo jak na rękawkach. Ostatnie oczko ścisłe, przekładamy pętelkę i wszystkie włóczki, które mamy, po prostu chowamy sobie do środka. I w zasadzie bluzeczka gotowa. Ja Wam bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca, że oglądacie filmiki i mam nadzieję, że bluzeczka Wam się spodoba. Także do zobaczenia.